Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? The DC ng'alulization yathu ya lero tikumbukira kwambiri kapena tigonapo pa nkhani yokhuza anthu ogwira ntchito poganizira kuti dzulo lidali Labour's Day, siku limene anthu onse ogwira ntchito pa dziko lonse lapansi amachita celebrate komanso kutula nkhawa zawo ku maboma awo osiyanasiyana pa dziko lonse lapansi. Ndipo lero nkhani zathu zambiri tikambirana zokhuzana ndi nkhanza kapena umoyo wa anthu umene amakumana nawo malo osiyanasiyana a ntchito kuno ku Malawi. Koma mwina tisanafike kumeneko ndafuna ndikuwuzeni a Malawi kuti uku nkulengeza koyamba kuti posachedwa pompano ife a Malawi First komanso a Four Regions Organization ndi mabungwe ena akufuna kwabwino tipita pa nsewu kuti tikakakamize bungwe limeneli la Malawi Electoral Commission kuti alole zipani zosiyanasiyana komanso a Malawi kuti kukhale independent auditing, anthu adziwe chilungamo chimene chili mkatikati mwa mavoti amene wawo, kodi anthu amene alembesa ndi angati, kodi zimene momo nambala imene ilimoyo ikuchita reflect kuti ndi a Malawi. Tikungofuna tinene kunena kuti kupereka warning kwa Annabel Mtalimanja kunena kuti a Malawi ife sife anthu opusa ndipo sitizalola to be gagged. Zisankho zimene zikubwerazi ndi zisankho za Malawi, and you are only there as a referee. You are not there to gag anyone. You are not there to dictate and tell Malawians what to do. And mwina ndingokukumbusa iweyo kunena kuti siwe oyamba kukhala wamkulu wa Malawi Electoral Commission, kwakhalako anzako mbuyomu, koma behavior imene mukuonesa inu amayi si inunso wefe to be a woman, mukupanga zinthu zodabwisa kwambiri. And mwinanso inu a opposition ndakuwuzani kale mo pafupi kapena mo mwakanthawi kukuwuzani kunena kuti nthawi yokuti mukachite complain ndi inoyo, nthawi yokuti mukachite lodge complaint ku makhoti ndi inoyo. Although the best way is to boycott my elections amene wawa, chifukwa ngati simudziwa zimene zili mkatimo, ngati akukaniza kudziwa kuti anthu adziwe zimene zili mkatimo, so it's a wastage of time and resources. And ndikondwere kwambiri former president Bakiri Muluzi komanso Mai Joyce Banda alankhulapo pa nkhani imene yonena kuti pakuyenera pakhale special independent auditing kuti anthu adziwe, komanso nkhani ya mathematics chigadget chimenechi anthu asakufuna kuti anthu azagwirise ntchito mathematics. Nkhani ina imene tikufuna kukambirana pano ikupatula imene ya mademo amene takonza posachedwa apa, ndipo press conference iliko wiki ya mawa ino, ndiyo khuzana ndi mavuto amene akukumana ndi anthu ku area 25 ku Lilongwe Health Center. Area 25 Health Center ku Lilongwe chaku TTC uko ndi health center kapena chipatala chimene chinayenera kuti chizithandiza anthu ambirimbiri ochokera madera osiyanasiyana makamaka 25 ndi madera ena. Koma zimene zikuchitika pa chipatala chimenechi ndizomvesa chisoni. You cannot believe ya Malawi kunena kuti chipatala chimene chili mkatikati mwa Lilongwe pa Mchombo umati ukayima kumayiona State House kuti ndiyo, koma chipatala chimenechi chilibe magesi. Ndipo ukupita kumene koko sungathandizidwe, andi kuli madokotala amwano kwambiri amene akumalamula anthu osauka kuti ngati akufuna chithandizo azipereka ma 3,000. Kodi anthu osauka 3,000 angayitenge kuti? The reason why this hospital was built there, anaziwa kuti kumene kuja kuli anthu ambiri amene ndi osapeza bwino, amene ndi osauka, andi chipatala chikuyenera achite provide with beautiful services. Koma zomvesa chisoni kuti kuli dokotala wina amene
akuti anthu akamulankhula ati amafika ponyanyala kuti sagwira ntchito ndipo samafuna kulamulidwa. Ameneyi ndi amene akuwauza anthu kunena kuti ngati ukufuna mankhwala pereka 3,000, ngati si ulibe 3,000 ndiye kuti basi iweyo tikuyenera tingokulembera mankhwala kuti ukathandizidwe kwina kwache. Ndizomvetsa chisoni kwambiri zimene zikuchitika ku area 25 health center cha ku TTC. Andi panafunikira kuti inu aboma muyang'ane kwambiri ndi diso lalikulu kumeneko, chifukwa posachedwa pompano kuzachitika ngozi yoopsa anthu atawukira kumeneko kutapangika mademo chifukwa cha augwira ntchito apa chipatala chimenechi cha pa 25 cha ku TTC uko kulilongwe kandi ku kumene kuja anthu akuzunzika kwambiri sakupasidwa chithandizo moyenerera komanso kumalamulidwa kuti apereke makobiri ma 3,000. Mayi wina mwana wache wadwa anadwala malungo kumachita kumvesa kuti alibe chisoni, kumachita kumvesa chisoni kuti alibe ndalama, koma dokotala amene kumakakamizabe kuti apereke ndalama basi. So nkhani zathu zalero ndizokhuzana ndi ufulu kapena siku la anthu ogwira ntchito limene limatchedwa kuti Labour's Day. Ndi siku limene limakumbukiridwa pa dziko lonse lapansi kuganizira umoyo wa anthu ogwira ntchito zosiyanasiyana, kaya amboma kaya private sector. Anthu amene wawa ambiriwa amapheredwa maufulu wawo. Andi kukakhala kunoko ku Malawi maufulu anthu amene wandesa amaganiziridwa kuti ali ndi ufulu, be it wasalale komanso ufulu wawo wapa ntchito omakhala ndi zinthu zowayenereza kuti azigwira ntchito. Andi ku Malawi kunoko zikungochita kuonekeratu kuti anthu ife timangosatira siku limeneli chifukwa chokuti mayiko ena akupanga, koma ngati kuli ziko lomvesa chisoni limene siliganizira anthu apa ntchito ndiye kuno ku Malawi. Andi mwinaso kukanakhala bwino siku limeneli likanangosekedwa, siku limeneli likanangosiyidwa osamachitidwa commemorate, koma ndizomvesa chisoni kuti even the whole president anali nawo pa mkumano wa anthu amene wa kuchita commemorate Labour's Day. Andi yeti akuziwa kunena kuti anthu ambiri amboma ngakhale a private sector ndalama yawo ndiyochepa andi si kufikaso mulingo umene iwo aboma anaukhazikisa. Ku Malawi kuno anthu akuzunzika kwambiri ogwira ntchito. Andi tiyeni titenge ku Ministry of Labor konko, Ministry of Labor mukaone mmene anthu akuzunzikira. Even ku Ministry of Labor ko ngakhale nkhani za magesi kulibeko, kumachita operate ni makandulo. Ma department yawo kuja amachita za compensation kumene kujako is the most hit area. So muzifuse ya Malawi kunena kuti kodi reason yomachita commemorate siku limeneli when kwa enyake ku akulephera kuti achite uplift ma lives ya anthu ogwira ntchito yawo, ma civil servants. Kuli bwanji inuyo aku private sector, kuli bwanji inuyo amene mmagwira ntchito mamwenye, kuli bwanji inuyo ma driver, kuli bwanji inuyo ogwira ntchito zosiyanasiyana, ma workers akuzunzika kwambiri. Ndipo ine nimamva chisoni kunena kuti tili ni nyumba ya malamulo imene ili ndi aphungu amene solero ena mwa iwo akugwa koma abwerera ku parliament enawo sangapange malamulo onena kuti kunja kuno munthu ogwira ntchito azimva kukoma. Ngati kuli kuenjezera malipiro ndiye kuti amaenjezera awo. Andine ndimayembekezera kuti president mene anapita kumwambo umene anayenera alamule iyeyo ngati president kuti anthu onse ogwira ntchito aenjezeredwe mwina salary ndi 100% or 200%. Koma masalary amene amaenjezeredwa ndi anthu andale, ndi anthu aku parliament basitu, palibe amene amaenjezeredwa salary ndi anthu amene wawa. Andi 20% ija amanena ija titaifufuza ifeyo Amalawi first. Tapeza kuti so si 20% yayi mwinaso ndi 17.3% imene anthu aenjezeredwa. Kuyiwalira kunena kuti zinthu zinadula kwambiri ndipo masiku ano ndalama olo 100,000 ndiyo panda ntchito. Andi ye expected kunena kuti ndi mmene chakwera au maufunira udindo, ndi mmene ankaufunira udindo nthawi zimene zijazo plus ma promises onama
akanakhala munthu woyamba kuwaganizira anthu ogwira ntchito. Tikapita m'bomamu ndiye imeneyoyo muisiye nkhani imeneyo ya m'bomamu, chifukwa even ma union yathu Malawi Congress of Trade Union kuli asogoleri ofoira kwambiri amene ena mwa iwo ambiri amangokhala kuti ali bribed, amangolandira ndalama mmene amalandirira makampani ngati Malawi Bureau of Standards, akamapita kuti akayang'ane kodi milingo ya zinthu ikuyenda bwanji, akayang'ane ukhondo wa ma-rest house, mahotelo, zakudya, zokumwa, amangolandira ndalama. The same way Malawi Congress of Trade Union leaders, they are so pathetic because iyo amangoganizira za m'mimba mwawo, saganiziraso za anthu ogwira ntchito, kodi anthu ogwira ntchito tiyathandizira bwanji. Mwina atu nthawi imeneyo ya Bakiri Muluzi, ya Bingwa Mutharika, Amayi Joyce Banda ndi Peter, mwina mawekazi anamvako pang'ono, komanso mwina nthawi imeneyo kuli ma leaders ngati Luther Mambala, komanso Elia Kampinda Banda, at least mwina mawekazi anamvako bwino. Koma this time around tini mawekazi akhwangwala okhaokha, ma union leaders akhwangwala amene angolandira ma instructions kuchokera kwa andale, kuyiwalira kunena kuti azinzawo ogwira ntchito zosiyana-siyana akuzunzika. Andine nimamva chisoni kunena kuti Amalawi sitimafuna kuyima pa chilungamo, kufuna kuwalankhulira anzathu ena. Lero li anzathu ena akulandira ndalama yomvesa chisoni kwambiri, yomvesa chisoni. And even the Minister of Labor and the Minister himself anayenera kuti mukhale pa country wide tour, muone, muyambe kuma estate, muone umoyo wa anthu ogwira ntchito kuma estate, muone mwenyemu, muone makaa haya, muone mabekare. Pali mabekare ena amachita kuwasekera anthu, azimwa amazi amanyi kumene koko mazi okuti ali ndi bibi. Zija zinachitika ku area 18 kuli Bakers Pride ku Blantyre ku Kulimbi, imene yakhala ikumwesa anthu ake ogwira ntchito mazi osakhala abwino, ndipo umboni ulipo overwhelming monga mene ananenera amibawa mujamo. Taona kuti ngati kuli TV station imene imaso pa chilungamo ndi Mibawa, yanena chilungamo kusiyana ndi atolankhani ena a nyumba zina zoulusa mawu, angopita kumeneko kukumana ndi amwenye ndikulandirako ndalama ndikumapita nkhani zija osatani osaziulula. Andi kuli nkhaza zambiri kupatula zimene ziza bibizi, kuli nkhaza zonena kuti galimoto ya bread ikangoonongeka amene amayikonza ni mawekazi. Galimoto kungophulika tayala, amagula tayala limene ni mawekazi, amwenye aja amakanira. Kodi tunkhaza zitu zilingakhale tolo kwa ma truck drivers. Ma truck drivers galimoto kungoonongeka, kapena tayala kuphulika, kapena katundu amene ananyamula kunyowa, amanena kuti zimenezo ndi shauri yako ine sizikundikhuza. So ine ndimaona ngati siku ilili la Labour's Day ndi siku limene lilibe meaning kuno ku Malawi, chifukwa ngakhale asogolera athu amene anayenera kuti azichita uplift lives of a worker, lives of workers amene alibe nazo ntchito, amangoganizira za iwo. Inu munati mukampeze driver inu akukaa haya, muzagwesa nsonzi. Ma drivers akuvutika kopya, ma drivers ambiri ajawo amwenye aja musamango aona ndi anthu oyipa, ndipo ena aja amangoona kupemphera mu Chisilamu. Faje mpingo wa Chisilamu ni mpingo umene umakonda mtendere ndi chilungamo, koma akuzuza ma driver awo sama alemba ntchito, amango alemba ganyo kuwapa saso mwina 9,000 10,000 pa mwezi. Andi yemweyo ali ndi banja, ali ndi ana, kodi munthu amene akagwira bwanji ntchito? Andi tithokoze ma company, ma individuals amene mmati mukachita ka haya, mukamakapanga haya la magalimoto, mmapereka ndalama over 60,000 za munthu amene akuyendesa galimoto. Koma afiti akuno kwa Malawi ophatikizana ndi amwenye amakaitenga ndalama ija ndikuyisungunula ndikumpasapo driver 10,000 9,000. Chikhaleni cho ainyake antchito apereka ndalama zambiri. Ku Malawi kuno ukapolo suza atha tikuzunzana tokha, tikuzunzana tokha kuno ku Malawi. That is why this country want to develop.
This country cannot go anywhere because tinazowerera moyo ozunzana amalawi tokhatoka, moyo osakondana. That is why siku limene lilibe meaning, and it's just a wastage of time kuti dziko ndi dziko tizikakhala ndikumakakambirana nkhani ya Labour's Day, pomwe anthu ake amene akugwira ntchito kumeneko mawekaziwo sakusamalidwa. It is completely nonsense. And lero timayembekezera kunena kuti timva mawonders kuti president Ziloli atapita kukakhala nawo pamwambo umene ujawo ndi kubalaka ndi kuti kuwapangika zinthu zimene ziti zikomere anthu ogwira ntchito. Koma ayi anthu ogwira ntchito akuzunzika kwambiri. Tikunena pano muzapite ulo maloji ena atu ministers ali ndi maloji, koma kuona salary imene ikulandira anthu kumene koko 30,000 50,000 ngati wantchito wa nyumba. Komanso tipaja munanena kuti minimum wage ndi 100, minimum 100, koma panopa mpite mukafufuze mukapezeka kuti zimene ziyazo zimangokambidwa ndi andale, ndiye kuli a polisi, ndiye kuli ame, ndiye kuli manesi, ndiye kuli maziphunzisi. Zomvesa chisoni zokhazokha, andi ngati kuli dziko limene limazuza anthu ache ogwira ntchito ndiye kuno ku Malawi. Ku Malawi ndi dziko limene silizatheka. Andi tikayembekezera kunena kuti mwina mutonse alliance muzinthu zizasinthamo, koma apapa ndiye ndi wesi yeni. That is why tikukukumbusani inu a opposition kunena kuti mukuyenera muzuke, andi mademo amene akubwera mukuyenera kuti muthandizirepo. Siti kunena kuti mudipase ndalama, ife siti madya ndalama zanu, koma tikunena kuti mutuluse anthu anu ndi cholinga kuti tikamuchite force amene chifukwa chakutenga ngati ma elections wandi abambo ache kapena amayi ache amene ujayo wankulu wameke ujayo. Chisankho ichichi ndi cha Malawi, and ife ya Malawi you've got the right kuti tikavotere munthu amene tikumufuna. Mafilimu amene akupanga jalero ati afuna ati NRB ati apite ku South Africa, ku America, ku Britain akalembese ya Malawi. That's completely nonsense. Chifukwa anthu akhala akumapempha nda yonse kuti bwanji ifeso nafe mutilembe, nafeso tizavote. Why coming out now? Muziwe kuti imene yonse ndi plot imene yoyo ndi rigging scheme. Ngati muti mupusa nokha. Kodi anthu awatu ndikuuze ni chimene akuphera na olo ma primary muja nkhondo zonse zija ndi makobiri anu, palibeponso china chilichonse. That is why anthu amene akupanga mafilimu kumatulusa anthu ngakhale mu ndende osatchula mayina awo, osatchula kuti anthu amene wandi ndani ni ndani, kuwabisa chifukwa akuziwa kunena kuti pano pa chiseko cha apana akufuna aoneke ngati anthu abwino, kumatulusa anthu amene ali azibale awo chifukwa chofuna kuti akonderedwe. Kodi ku State House kwaphweka kwambiri, ku State House kwaphweka. Anthu angopanga zimene akufuna. So ndikuchenjezeni inu a Malawi, kamanso ndikumemeni inu a Malawi kunena kuti posachedwa pompano tilengeza mademo country wide, national wide demonstrations. Siti kufuna systematic, komanso tikufuna independent audit kuti ikaunike kodi mu voters roll muli anthu angati, ndipo zimene zizi zikuyenda bwanji. Osakhala zomatitengera ife ku mtumbo kapena kumatitengera ife ku chingwe ngati ndife njoka. Ayi, Amalawi akufuna adziwe chilungamo kodi zisankho zikuyenda bwanji. Otherwise inu a opposition mukamapitiriza kukula mtima kumanena kuti ife tizayenda toka, wina afune asafune, komano ife tikapezeka pa ballot. Tazipangani zimenezo, kaya mwasambiridwa mankhala, kaya mwatopepetulidwa, koma siku lake ndi limodzi muzaziziwa, muzaziona, muzalira, muzafwenthera, ndipo muzandikumbukira kuti wamisala uja ankanena na chamba uja ankanena, mutaziona zinthu zitavuta. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T Mamuka Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.